Nyob zoo nawb tsoom saib na, cov no yog peb cov sab ntxhim na yom, cov no yog ib co sab ntxhim uas muaj nqis tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb ntawm no na. Cov no ces peb tuaj yog deb kawg nkaus rau sab puag tom ze ze nrim Nplog no na yom. Nrim Nplog teb na, Nyab Laj teb Nplog teb na. Cov no yog ib co sab ntxhim uas log thiab zoo nkauj kawg nkaus na, cov no mas muab mas tau nqi them na cov phooj ywg. Nej tsis tau pom thiab tsis tau paub ces yog li no na, tus nplooj ces yog no na. Cov nplooj ces muaj ntsis ua ua hniav kaw thiab nws ua ua plaub. Cov cag ces yog muaj muaj qhov muag zoo li nej pom ntawm no na. Loj kawg nkaus no na yom. Cov no ces loj dhau lawm ces peb ntshai ib tsam ho los ces muab tsis tau nqi ces peb muab pam khi na. Peb muab pam pav tag li no na yom. Zoo nkauj kawg nkaus na. Cov no mas coj mus mas ntshe Nyab Laj nyiam heev na, saib na. Zoo nkauj kawg nkaus cov no na yom. Cov no muaj li 2 xees na. Muaj li 2 xees tiam sis mas peb muab thau tawm los no ziab tshav ntuj kom nws qhuav peb yuav ev mus tsev no na yom. Kuj coob kawg nkaus thiab cov no. Cov no coj muab nyiaj ces ntshe tej zaum tau ib tim ntau los yog ob tim tej ntawd na. Coob kawg nkaus. Tiam sis deb kawg nkaus xyov puas ev tau rov mus thiab na. Coob tag tag na tsoom phooj ywg na. Tej tus qau mas loj li loj xwb, cov nplooj zoo no na nej saib na, ua ua plaub na yom. Cov nplooj zoo no thiab nws ua ib lub paj na. Cov nplooj uas tab tom nyob no ces tu tas zoo nej pom na yom. Ho cov nplooj no peb twb dob tau ib ob hnub no ces nws lov tag no lawm na. Cov no lov tag piam tag no na. Khuv xim kawg na yom. Saib na, tsoom phooj ywg na, coob kawg nkaus na, 2 xees tshaj diam na. Cuag nkaus npau suav xwb na. Cov no tej cag qau mas loj li loj, tej thoj zoo nkauj kawg nkaus na. Ho ntawm no na, ntawm no ces yog peb twb coj los txog ntawm tsev no na yom. Peb twb coj los txog ntawm tsev muag rau los pav na. Muag rau los pav na. Los pav tab tom txhem tim no na yom. 2 xees tshaj. Thaum nyob pem hav zoov nqa los txog nram no cov nplooj twb daj rhuv no na. Peb los tau tsib hnub diam no yom, ces cov qau no twb lwj ib txhia lawm. Twb tsis zoo nkauj, tsis zoo nkauj ib yam li nyob thaum pem hav zoov na. Pem hav zoov zoo nkauj dua tiam sis los txog nram no mas tsis zoo nkauj tas lauj. Cov loj loj li los tag ua ob yag ob yag na, tsis zoo nkauj tag tsoom phooj ywg saib na. Cov no ces los txog nram no ces piam tag li na. Tau qho me me no xwb na. Tag nrho peb cov nplooj tag nrho cov no na yom. Muaj cov plaub lag tsib lag na. Coob kawg nkaus. Tsheej pawg na, 2 xees tshaj na, tseem yooj yim na cov phooj ywg na. Yog nej leej twg muaj xab ntxhis no ces hu rau kuv tus xov tooj ntawm no kuv qhia nej muag rau tus los pav ntawm no na, tus los pav ntawm no ib tug los pav uas kho nqe siab kawg nkaus thiab. Zoo li no na, cov qhov muag tej cag mas loj kawg nkaus na cov phooj ywg na. Saib na yom, loj heev na, cov no ces yog ib co qau uas loj zoo nkauj tshaj plaws. Lawv pom mas lawv nyiam heev na. No na, xab ntxhis ces yog cov zoo li nej pom no na. Saib na, cov tej thooj mas loj tiag tiag na. Cov no tag nrho, hauv no yog xab ntxhis tag nrho. Mus hauv no rau pem na. Mus rau pem, coob kawg nkaus na. Tsob no los yog, cov no tag nrho na, tsob no loj kawg nkaus na. Tsob no loj tiag tiag. Tsob no haj yam loj na, saib na. Tuaj deb deb thaij mas zoo nkauj kawg nkaus. Cov xab ntxhis no lawv yuav coj los rau cawv zoo li qhov nej pom no na yom. Tsob no ces yog 140 triệu na. Cov no yeej muaj ntxav tag nrho. Tsob me me no yog 65 triệu los na yom. Tsob no na, me kawg nkaus tiam sis muaj nqis kawg nkaus na. Saib na, lawv yuav ntawm peb los kim li kim tiam sis lawv tseem muab kim tshaj qhov yuav ntawm peb thiab. Cov ntawm no na, cov no yog ib co coob tshaj plaws na. 71 triệu na yom, thawv loj loj ntawm no na yom. Cov no muaj ib tsob loj kawg nkaus. Tsob no mas yog tsob loj tshaj plaws. Tsob no tsis tau pom dua lawm, tsob no loj kawg kiag na. Loj tshaj plaws li os tsob no na. Tsob ko tsis luaj tsob no thiab os. Tsob no yog loj tshaj tsob ko na. Tsob cawv mas ntxim qab tag tag na. Saib na, hnyav li hnyav thiab na. Tsob no tus ntoo zoo li qhov nej pom no na yog. Tus ntoo no ces tus kav mus rau no na. Ho nraum no muaj ib co na. Loj kawg nkaus, tso cawv tag nrho na. Teb chaws mas zoo nkauj li zoo nkauj xwb lauj. Pom ntsoov xwb na cov phooj ywg na, zoo nkauj kawg nkaus na yog. Saib na. Saib na, cov no kim kawg nkaus, kim tshaj nyiaj kub lawm thiab na. Zoo nkauj tiag tiag. Tsob no na, tsob no loj kawg nkaus na. Tuaj saum puag ntsis los rau hauv qab no na. Los hauv qab no mus rau puag hauv no na. Loj kawg nkaus na. Tsob no tag nrho yog xab txhim xwb na. Saib na. No ces nroj nroj xwb, nroj quav nroj xwb na. Quav nroj nkaus xwb. Cov no kub kawg nkaus na. Cov no ntawd kub qho thiab. Cov no yog qhov lwj na yog. Qhov lwj, cov no ces cov nroj xwb, hav khaub xwb na. Loj xab txhim.